A continuación, neurología y algo más, junto al doctor Roberto Arellano. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Hoy día vamos a hablar de un tema súper interesante que es el roncar. Normalmente la persona que ronca o los que escuchan roncar creen que duermen profundamente, pero están absolutamente equivocados. Roncar es signo de que algo no funciona bien en el organismo y por lo tanto debo consultar. Uno ve desde niño chico en los dibujos animados que el que ronca parece que durmiera profundamente y tenemos la idea equivocada a modo cultural de que roncar es normal. Créanme que roncar trae numerosas consecuencias. Una de ellas, por ejemplo, enfermedades cardiovasculares, hipertensión, diabetes. Y si se asocia a apneas, es mucho peor. Les voy a hacer un ejercicio simple para que ustedes entiendan lo que es un ronquido con apnea. Quiero que ahora cierren sus ojos. Vamos, cierren sus ojos. Escuchen este sonido que yo voy a hacer y díganme si no lo han escuchado antes. Ese ronquido va asociado con una apnea. Si ustedes han escuchado eso antes, tienen que necesariamente decirle a esa persona que debe acudir a un especialista. Naturalmente que roncar está asociado a otras cosas, por ejemplo, la obesidad. Esto aumenta la posibilidad de roncar. Drogas para dormir, relajantes musculares. Desde luego el alcohol antes de irse a acostar. Todo eso y muchas otras cosas más aumentan la posibilidad de roncar y por lo tanto es importante que ustedes reconozcan que son factores que agravan esta situación. Ahora bien, hay un factor que a lo mejor uno no lo ve, pero también es relevante, que es la herencia. Padre roncador, hijo roncador, abuelo roncador, nieto roncador. Por lo tanto, este factor es invariable, pero todos los otros factores se pueden variar y mejorar. ¿Qué hacer con una persona que ronca? Ya tenemos claro que ronca. Puede ser una mujer o un hombre. Habitualmente los hombres roncan más y más fuerte. Las mujeres roncan menos. Pero, ¿a qué se debe el ronquido? Cuando esto es una úvula o campanilla, la típica campanilla que está rodeado de tejidos blancos. Cuando uno ronca, esto vibra y pega, choca contra el paladar duro, contra las estructuras duras, y son amplificados por los huesos de la cara. Los huesos de la cara son huecos. Asumiendo que aquí está la nariz, aquí hay huesos que son huecos. Aquí están los ojos, en fin, la boca. Estos huesos que son huecos están llenos de aire y funcionan como verdaderos parlantes, de tal manera que amplifican esta vibración que ocurre en los tejidos blandos de la garganta y que generan y proyectan este sonido tan desagradable que incluso son capaces de escuchar hasta los vecinos. De tal manera que hay un mecanismo de producción y de amplificación del ronquido. Pues bien, si nosotros tenemos a este sujeto que ronca, que es capaz de tener conciencia de que ronca finalmente, lo llevamos al doctor, al especialista, vamos a tener un diagnóstico mucho más certero si lo llevamos con la grabación de sus ronquidos del momento que duerme. Eso le va a ayudar al especialista a indicarle algunos exámenes que van a ayudar a hacer un diagnóstico mucho más certero. Por ejemplo, la poligrafía del sueño, la polisomnografía, este examen es ambulatorio, es decir, en la casa del paciente, y este otro es en la clínica. Tienen diferentes costos, pero ambos son excelentes para
ver y verificar qué tipo de ronquido y si está asociado o no a una apnea. Así que tenemos los elementos para poder hacer el diagnóstico y además hay instrumentos que permiten el tratamiento de este paciente. Así que no demore más. Si usted conoce a alguien que produzca este tipo de sonido, vaya y acuda al especialista respectivo. Roncar no es normal, roncar es falsamente y culturalmente aceptable, pero es un problema grave. Pues bien, hemos llegado al final de este segmento y estamos auspiciados esta vez por el Centro Médico FAR. El Centro Médico FAR es un centro familiar muy importante, el más antiguo de la región metropolitana, más de 140 años en el sur de la región metropolitana, y tiene la mezcla perfecta entre tradición, cariño por el paciente, cuidados por el paciente y la más alta tecnología. A mí me gusta mucho trabajar en mi centro médico FAR. De hecho, es mi centro favorito. Muy bien, hemos llegado al final. Hasta luego y nos vamos a preocupar de temas súper interesantes. Y quiero que me escriban a mi Instagram, doctor.roberto.arellano, para que me den ideas, hagan comentarios y nos vemos en Neurología y algo más. Doctor en Casa presentó Neurología y algo más.